Yan ka. Papa. Tagi. Iyak ka na ikaw. Papa. Papa. Ayaw, God pa, God. Sige. Papa. Tagi. Kwarta. Sus, iyak ka na ikaw. Papa. Guwapo. Guwapo. Papa. Yakan na. Hala, di ka tatagang gatas. Oo, hala, di ka niya tatagang gatas. Papa. Raot. Sing, raot. Kiss hala, kiss. Kiss, dali, kiss. Kiss. Mwah, kiss, kiss. Kiss. Mwah. Ano, kiss na ito. Kiss, usapa, kiss. Usapa. Sus, ano nga namin kikinalot? Hindaw, pakita daw kami ito, MOTL. Ano? Ha? Ano? Adila la. Di na daling ko la. Sit. Tatay. Yakan na gad ikaw. Lolo. Jesus. Dali, may piso. Piso mo karuyag. Piso? Ha? Tapos na ikaw kaon? Oo, no, tang doon na ito. Tapos na ikaw kaon? Singin ko, oo. Bibi. Shh. Tapos na ikaw kaon? Sus, ano nga nito? Nagpipinangalot ka man? Kaya ano, makatol? Makatol ito? Makatol ito? Man ito kay makatol man ito nga tiil ito. Ito man ito yung kakalot. Good man ito ba daw? Ha? Ano? Dance na lang ko. Dali, dance. Aang. Oo, dance ito. Hibangers. Dali. Anay, ha? Music para mag-dance itong akong baby, ha? Anay. Ano, ha? Ano? Anay. Ipinakakita ka na remote? Ipi. Mati. Nakita niyo na remote? Waray didi. Adi na. Waray. Waray man, di ba may nahulog ito kanina? Ayaw ka na, ibibiling natin ng remote. Waray. Kain. Dali, dance na. Oo, ma-dance. Ano? Oo, niya, kailalabaran na ito, ha? Makatol ito. Makatol? Ha? Dance na la, dance.
Be, dance na agad.